ဗုဒ္ဓမမိတ်ဆွေအပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့၊ ယခု စစ်ကိုင်းတောင်ရိုး ကမ္ဘာ့ဗုဒ္ဓတက္ကသိုလ်၏အဓိပတိ ဧကမဟာပန္တိတ သီတဂူဆရာတော် အရှင်ညာဏိဿရ ရွတ်ဖတ်သရဲစဲအပ်သော ဗုဒ္ဓဘိသေကဂါထာနှင့် ပဋ္ဌာန်းပစ္စယနိဋ္ဌေတပါဠိတော်တို့ကို သဒ္ဓါကြည်ဖြူ နာယူနိုင်ကြပါပြီ။ Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yaṃ mārasenamāsanamāsanna visuddhavo, jināyāpi nāmaññittha, so no ṭhātu jayaṃ jino. Āsanna visuddhavo ငါးပါးမန်းဟု ရန်သူပေါင်းကို ဘုန်းကုန်ခြောက်ဆင် အောင်ချုပ်ဝင့်၍ လွင်လင်းတကူ အောင်ပွဲယူခါနီး ဖြစ်တော်မူပါပေထသော ယောဇိနော အောင်ဇေယျာဘိ အောင်သိဒ္ဓိနှင့် ဗောဓိညွန့်ရှင် အောင်ပုလ္လင်ဝယ် ငါအင်မန်ယုတ်ရန်ခလုတ်ကို တမဟုတ်ရှောင်တခင် ဘုန်းတော်ညွန့်အောင်လံတင်၍ အောင်ပုလ္လင်ကနကတံရိပ်မှ အောင်ဘိသိက်သွန်းတော်မူခါနီး ဖြစ်တော်မူသော အရှင်မြတ်စွာဘုရားသည် Āsanaṃ buddhahīnaṃ ပလ္လင်ကန်းကို အရင်းမဲ့ချက် လူမဟဲ့လို့ အတုမပရမေ အရှင်၏ပတ်ဝန်းကျင်ထံတော်နီးသို့ တုန်တီးချီတက်၍လာသော Mārasenaṃ ကမ္ဘာမြေပြင် ကောင်းစဉ်တဝိုက် ပဲ့တင်ရိုက်အောင် တိုက်ဖို့ရွယ်၏ စစ်သည်အပေါင်း သိန်းသောင်းပို့ကြီး မာနမိ၏ ရဲမက်တွေကို Jināyāpi ကြောက်စိတ်လန့်စိတ် အရိပ်မသိ ဆံချီတမြင့်မြတ်တပင်ကလေး လောင်များသော်လည်း Nāmaññittha ပါရမီစက် ဘုန်းလက်နက်ကြောင့် စစ်မက်များစွာ ချီတက်လာလည်း အရာမရောက် မလောက်မလေး အရေးမယူ ရန်ညိုသူ မာနသင်းတို့ကို ခွင်းလုံးပိုင် အခေါင်နှင်းလုံးမို့ အောင်ခြင်းကြီး အောင်မြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ Tho jino အောင်ဇေယျာဘိ အောင်သိဒ္ဓိနှင့် ဗောဓိညွန့်ရှင် အောင်ပုလ္လင်ဝယ် ငါအင်မန်ယုတ်ရန်ခလုတ်ကို တမဟုတ်ရှောင်တခင် ဘုန်းတော်ညွန့်အောင်လံတင်၍ အောင်ပုလ္လင်ကနကတံရိပ်မှ အောင်ဘိသိက်သွန်းတော်မူပြီး ဖြစ်တော်မူသော ထိုမြတ်စွာဘုရားသည် No အမကံ မအောင်သေးခင် အောင်ကြွေးတင်၍ အောင်မြင်ရန်မျှော် ဘုရားတပည့်တော်တို့အား Jayaṃ ṭhātu အောင်ရန်အသင့် အောင်လံလွှင့်ဖို့ အောင်ခွင့်မင်္ဂလာ အောင်ပါစေမှု စေရတုဖြင့် အောင်ဆုမသွေ ပေးဝေတော်မူပါ ရှင်မြတ်ကြီးဘုရား။ Jayaṃ ဘေးအတန်တန်တန် အသွဲသွဲ အန္တရာယ်မှောက် ရန်စုရန်ညောင်းကို မကြောက်မကြ အောင်နိုင်ရ၍ အိဋ္ဌမင်္ဂလာဖြာဖြာနှင့် အောင်ရာအောင်ကြောင်း အောင်ဆုမြတ်ပေါင်းကို Ṭhātu ပေးတော်မူပါ မြတ်စွာဘုရား။ Ṭhātu ယနိဂါစနိဗ္ဗာန် ယတိဘဝတိုင်အောင် ဟုနောက်နောင်ဝဲ ဂုဏ်ရောင်ထွန်းတောက်တမိုးအောက်၌ တယောက်ထင်ပေါ် သောင်းလုံးကျော်၍ ဘုန်းတည်ဇောထောင်ရောင်မီးကဲ့သို့ မျက်စိစိမ်းပြောင်ပြောင်ညီတဲ့အောင် အောင်ဆုကြီးပေးတော်မူပါ မြတ်စွာဘုရား။ Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi, sabbā te phāsukā bhekhā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāraṃ kataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Punappunaṃ ဘဝသံသရာ ဖန်ခါကလည်း ခန္ဓာဝဋ္ဋအမြစ်မပြတ်နိုင်ဘဲ ဇာတိယောနိလေးတွေ လှည့်ပတ်မှုလျက် သံတေစွဲမိတည်နေ ဖြစ်ပေါ်ရခြင်းသည် ဒုက္ခ သံတေဇာတိ ခန္ဓာရှိလျက် ဇာတိဇရာမရဏတို့ မကွာနှုတ်ဆက်ဝင်နှိပ်စက်သဖြင့် သက်သက်ချမ်းသာမဟုတ်ပါဘဲ လွန်စွာညှိုးနွမ်းပင်ပန်းဆင်းရဲလှပေ၏။ Tasmā ထို့ကြောင့် ahaṃ ဘုရား အလျာ သူမြတ်ငါသည် gahakāraṃ ဒုက္ခရှက်လင်ခန္ဓာအိမ်ကို ကြိမ်ကြိမ်ကြိုးကုပ်တည်ဆောက်လိုသည့် အယုတ်သမား အကြောင်းရင်း သမုဒယသစ္စာဖြစ်သော တဏှာယောက်ျားလက်သမားကို gavesanto လက်သေစင်စစ် ဘယ်သူဖြစ်ဟု စိစစ်ထောက်လှမ်း စူးစမ်းရှာဖွေလျက် ဝါ စူးစမ်းရှာဖွေသော ဘုရား အလျာ သူမြတ်ငါသည် anibbisaṃ anibbisanto တဏှာယောက်ျားလက်သမားကို ပိုင်းခြားထင်ထင်လင်းလင်းမြင်သည့် သဗ္ဗညုတဉာဏ်မဟာကို abhāṇuko ငါမရသေးသည်ဖြစ်၍ဝါ ငါမရသေးသောကြောင့် anekajāti သံသာရဘဝများစွာ သံသရာကာလပတ်လုံး khandhāvesaṃ ခန္ဓာငါးချက် ဒုက္ခစက်ကို ကြောက်လျက်ပင်လျက် ငါမခင်ဘဲ သံသရာဝဋ်ခြားရဟတ်၌ မရပ်မနား တဖန်ဖန်လျှင် ပြေးသွားခြင်းလီခဲ့ရလေပြီ။ Gahakāraka ဒုက္ခရှက်လင်ခန္ဓာအိမ်ကို ကြိမ်ကြိမ်ကြိုးကုပ်တည်ဆောက်လိုသည့် အယုတ်သမား အကြောင်းရင်း သမုဒယသစ္စာဖြစ်သော တဏှာယောက်ျားဟဲလက်သမား idāni ဘုရားဖြစ်လံ ယခုအခါ၌ တွင်သင်တဏှာယောက်ျားလက်သမားကို ဒိဋ္ဌော သဗ္ဗညုတဉာဏ်ကိုရသဖြင့် ဒိဋ္ဌထင်ထင် ငါမြင်အပ်သည် အသိဖြစ်ပေ၏။ တွင်သင်တဏှာယောက်ျားလက်သမားသည် gehaṃ ဒုက္ခရှက်လင်ခန္ဓာကိုယ် အတ္တဝတည်းဟူသော အိမ်ကြီးကို ပုဏ္ဏ န ဂဟသိ နင့်ခြေ နင့်လက် နင့်အသက်ကို လေးမဲ့လျံရှိန် ညပစိန်ဖြင့် လေးကြိမ်ဖြတ်ခုတ် အမြစ်ပြုတ်သည့် သစ်ငုတ်တိုဟန် နင်ဖြစ်ပြီး မှန်သောကြောင့် တဖန်ထပ်လောက် နင်တည်ဆောက်နိုင်တော့မည် မဟုတ်တော့ချေ။ ဧသင်တဏှာယောက်ျားလက်သမား၏ သဗ္ဗ တစ်ခုမကြွင်း ခပ်သိမ်းဥစ္စာ အလုံးစုံကုန်သော hāsukā ခိုင်မာတည်ဆောက် ခန္ဓာအိမ်တည်းဟူသော ဘုံကွန်းပျောက်၏ ထုံးလျောက်တိုင်းများ ကိလေသာတရားတို့ကို bhagavā သနာ အငွေ့အသက်နှင့်တကွ anusaya သတ္တိ ကြံမရှိအောင် စိစိကျေညက် ငါချိုဖျက်အပ်ကုန်ပြီ။ Gahakūṭaṃ သစ္စာလေးအင်း နိဗ္ဗာန်လင်ကို မြင်ခွင့်မပေး ဝေးထက်ဝေးအောင် အရေးကန့်လန့်တတ်ဟန် ပိက္ခ အဝိဇ္ဇာတည်းဟူသော အိမ်၏အထွတ်ကို ဝိသင်္ကတံ မုန်းမုန်းကြည်မွ ငါဖျက်ချအပ်လေပြီ။ Cittaṃ ကိလေသာဟု မြူအညစ်အကြေး ကင်းဝေးဖြူလွင့် ငါဘုရား၏စိတ်အစဉ်သည် ဝိသင်္ခါရံ သင်္ခါရစက်ကွင်း ဒုက္ခကပ်ဘေးမှ လွတ်ကင်းရာအမှန် နန်းနိဗ္ဗာန်သို့ ကတံ အာရုံမျက်မှောက် သန္တိတ သိဒ္ဓိပေါက်သဖြင့် ဆိုက်ရောက်သက်ဝင်မိလေပြီ။ Ahaṃ သုံးလောကတွင် ငါဘုရားသည် taṇhānaṃ khayaṃ တဏှာတရား ရရှစ်ပါး၏ ပျက်ပြားကုန်ခန်းရာ āsavakkhayā စတုတ္ထမဂ်ဖိုသို့ kato စက္ကဝါ ရိုက်ချောင်းတိုက်တစ်သောင်းမှ နတ်ပေါင်းဗြဟ္မာ ကောင်းသင့်ညာလျက် ပြည်သာဝမ်းမြောက် ငါဆိုက်ရောက်တော်မူခဲ့လေပြီတကား။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā uruvelāyaṃ viharati nirayāsarājatīre bodhirukkhamūle paṭhamābhisambuddho. Tena kho pana samayena bhagavā saddāhaṃ ekapallaṅkena nisinno hoti vimuttisukhappaṭisaṃvedi. Atha kho bhagavā tassa saddāhassa issayena sammāsamādhimāvgahitvā ratiyā majjhimaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ paṭilomaṃ sādhukaṃ manasākāsi: Itihimasmiṃ assati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati, yadidaṃ avijjānirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatanirodho, saḷāyatanirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hotīti. Atha kho bhagavā idamantā viharitvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ udānaṃ udānesi: Yadā have pātubhūti dhammā ātāpino sato byāmaṇattha, aṭṭhāssa kaṅkhā vāpayanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ avedi. Ātāpino တထောင့်ငါးရာ ကိလေသာတို့ကို လွန်စွာနှိကွပ်ပူပန်စေတတ်သည့် သမ္မာပါဒ လုံ့လဝီရိယလေး ရှိပေထသော ဇာယတော အာနာပါနစသည် ဖုံဖုံ သမထအာရုံနှင့် အလုံးစုံသော ရုပ်နာမ်ဓမ္မတို့၏ အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တချင်းရာလက္ခဏာကို အပ္ပဏ္ဏ ခိုက်ဆံမဲ့ စိုက်အောင်စိုက်စိုက် စူးစူး အထူးမြန်မြန် ရှုအပ်သန်ပေထသော ဝါရှုအပ်သန်သောကြောင့် ဗျာမဏဿ မကောင်းမှုဟူသမျှကို အပပြုပြီးသော ရဟန္တာသခင်ရှင်သူများ၏ သန္တာန်၌ ယဒါ အချိန်အခါ၌ ဓမ္မာ ဗောဓိပက္ခိယ တရား 37 ပါးတို့သည် ဟဝေ စင်စစ် ပာတုဘွန်တိ ဥပါဒ်ထင်ရှားဖြစ်ပေါ်ကြလေကုန်၏။ ယတော ယင်းသို့ ဗောဓိပက္ခိယတရား 37 ပါးတို့ ထင်ရှားဖြစ်ပေါ်ခြင်းကြောင့် ပစ္စယာနံ အဝိဇ္ဇာစသော အကြောင်းတရားတို့၏ ခယံ ကုန်ခန်းရာမှန် အသင်္ခတ နိဗ္ဗာန်ကို အဝေဒိ ထိုထွင်းထင်ထင် သိမြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ အထ ထိုသို့ ပစ္စယ ခယ အမည်ရသည့် အသင်္ခတတ နိဗ္ဗာန်ပရမတ်ကို အတ ထင်ထင်လင်းလင်းမြင်သောအခါ၌ အဿ ထိုရဟန္တာသခင်ရှင်သူများ၏ သန္တာန်၌ သဗ္ဗ တခုမကြွင်း ခပ်သိမ်း ဥဿုံ အလုံးစုံကုန်သော ကင်္ကာ နိဗ္ဗာန်ကို ထိုထွင်းမသိခြင်းကြောင့် ကိုယ်တွင်း၌မှ ဖြစ်ပေါ်လာမည့် ကင်္ကာ ယုံမှားတရားစုတို့သည် ဝပယန္တိ ဝိအပါယန္တိ နင်းလျက် ရှိန်ကျောက်စီးနင်းပေါက်သို့ ကင်းပျောက်ချုပ်ငြိမ်း ရုပ်သိမ်းကြရလေကုန်သတည်း။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā uruvelāyaṃ viharati nissaraṇerisārāya ṭhīre bodhirukkhamūle paṭhamābhisambuddho. Tena kho pana samayena bhagavā saddāhaṃ ekapallaṅke nisinno hoti. Vimuttisukhappaṭisaṃvedī. Atha kho bhagavā tassa saddāhassa issayena dhammasamādhimāuddesayitvā ratiyā paṭhamaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ anulomapatilomaṃ sādhukaṃ manasā akāsi. Idamāsmiṃ sati idaṃ hoti, imāsupādā idaṃ uppajjati, imāsmiṃ asati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya dveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatanirodho, saḷāyatanirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hotīti. Atha kho bhagavā etamatthaṃ viditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ udānaṃ udānesi: Yadā have pātubhūti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa vītubhayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ suriyo va obhāsayamantalikkhanti. Ātāpino တထောင်ငါးရာ ကိလေသာတို့ကို လွန်စွာနှိကွပ်ပူပန်စေတတ်သည့် သမ္မာပါဒ လုံ့လဝီရိယလေး ရှိပေထသော ဇာယတော အာနာပါနစသည် ဖုံဖုံ သမထအာရုံနှင့် အလုံးစုံသော ရုပ်နာမ်ဓမ္မတို့၏ အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တချင်းရာလက္ခဏာကို အပ္ပဏ္ဏ ခိုက်ဆံမဲ့ စိုက်အောင်စိုက်စိုက် စူးစူး ထူးမြဲမြံ ရှုအပ်သန်ပေထသော ဝါရှုအပ်သန်သောကြောင့် ဗြဟ္မနတ်သား မကောင်းမှုဟူသမျှကို အပပြုပြီးသော ရဟန္တာသခင်ရှင်သူမြတ်၏ သဏ္ဍာန်၌ Yada အချိန်အခါ၌ ဓမ္မဗောဓိဗိက္ခိယ တရား 37 ပါးတို့သည် bhave စင်စစ် pātubhūti ဥပထင်ရှားဖြစ်ပွားကုန်၏။ Tadā ထိုအခါ၌ Thuriyo ယုကန္တု တောင်စွန်းမှ ပေါ်ထွန်းထွက်ပြု ဥဒိမူသော နေမင်းသည် antalikkhaṃ အဆသဖြင့် မိုးကောင်းကင်ကို obhāsayaṃ ဩဘာသယန္တော မိမိအရောင်ချီး တန်းတောင်မြင် မိုက်မှောင် ပယ်ရှင်ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် tiṭṭhati iva တည်သကဲ့သို့ သော ဗြဟ္မနတ်တို့ ရဟန္တာသခင်ရှင်သူမြတ်သည် tehi ဓမ္mehu ဗောဓိဗိက္ခိယ တရား 37 ပါးတို့ဖြင့် mārasenaṃ ကာမရာဂစသည် 10 ထပ် မန်စစ်တပ်ကို vidhūpayaṃ vidhūpayanto မှုန်မှုန်ညက်ညက် တိုက်ဖျက်ပယ်ဖျောက်လျက် tiṭṭhati ပညာတစောင်း ဉာဏ်တော်ရောင်ဖြင့် ထွန်းပြောင်ထိန်လက် ပြိုးပြိုးပြက်လျင် နေစက်နှုန်းတူ တည်တော်မူခဲ့ပါပေသတည်း။ Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, niccayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipati paccayenā paccayā vīmaṃsādhipati vīmaṃsāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipati paccayenā paccayā. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipati paccayenā paccayā anantarapaccayo. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā. Samanantarapacayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇīnaṃ va rūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Yūpīno dhammā ayūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇīnaṃ va rūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇīnaṃ va rūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā saṃyuttakaniyyadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā saṃyuttakaniyyadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā saṃyuttakaniyyadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā saṃyuttakaniyyadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā saṃyuttakaniyyadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayyaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca saṃyuttakaniyyadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utupayojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Tena tena me upanissayapacayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā dhammabyuddhagaṇassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttagaṇassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttagaṇassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttagaṇassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttagaṇassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttagaṇassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sadāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttagaṇassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttagaṇassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttagaṇassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttagaṇassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttagaṇassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttagaṇassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttagaṇassa dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātacittacetasikadhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimaṃ purimaṃ kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghatattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthi passoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacaitasika dhammā cittasamuṭṭhānā nāmarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi passoti. Samanantaraṇiruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānā nāmarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Tathāhamissāmi nātho yo saddasāmāsi, patvā samantapaṭṭhānaṃ okāsaṃ labhate tadā. နာថော လူသုံးမျိုးတို့၏ ကိုးစားရာတဆူ ဖြစ်တော်မူသော ယောသတ္တာရှင် မြတ်စွာဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် Tattha tathāhamesmi. Tattha ခုနစ်လီ နော စလီဝဲ ချက်လဲ ဗွေချမ်း ရတနာကရ သတ္တဟ၌ ဝါပလင်္ကသတ္တဟ အနိမိတသတ္တဟ စင်္ကမသတ္တဟ ရတနာကရသတ္တဟ အဇပါလသတ္တဟ မုစလိန္ဒသတ္တဟ ရာဇာရတနာသတ္တဟ ဟူသော သတ္တဟ ခုနစ်လီ နော စလီဝဲ ချက်လဲ ဗွေချမ်း ရတနာကရ သတ္တဟ၌ သတ္တ ဓမ္မသင်္ကနီ ဝိဘင်္ဂ ဓာတုကတ ပုဂ္ဂလ ပညာ ကထာဝတ္ထု ယမိုက် ပဋ္ဌာန်း ဗိဓမ္မာ ခုနစ်ကျမ်းတို့ကို သမသေက အလီလီ ဖြစ်ခဲ့ညီသာ ပါရမီဘုံစီ အတည်တည်ကြောင့် နှိမ့်ရှိမဲ့ ရှဲနယ်နယ်မွေ့သိမ့် တေစိန်ပြောထု သဗ္ဗညုဖြင့် ရှေ့ရှုတတ်တတ် သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ တထာ ထိုသို့ သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသောအခါ၌ သမန္တပဋ္ဌာနံ ယုဇနပေါင်း 84,000 နဲ့ ဝှမ်းဆောင်သာ ကျောက်တောင်ပတ်ခွေ သမုတ်ရေထက် အနေကျယ်ဝှမ်း နီးစုံဆန်းသော သမန္တပဋ္ဌာန်းကျမ်းကြီးသို့ ပတ္တဝါဉာဏ်ဤသို့ လျောက်အစဉ်ရောက်၍ ညာဏ်ကအလီလီ ဖြစ်ခဲ့ညီသာ ပါရမီဘုံစီ အတည်တည်ကြောင့် နှိုင်းရှိမဲ့ ရှဲနယ်နယ်မွေ့သိမ့် တေစိန်ပြောထု သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြတ်သည် ဩဃသံ မြူရုကျက်စားကစားခွင့်ကို လဘတိ ရတော်မူခဲ့လေ၏။ Yojanānaṃ satta yāmo tiṃsatimirapiṅgalo, tilokānaṃ samuddheva gambhīre labhate yathā. ယထာပမာ တန်တု အပြိုင်ပြု၍ နှိုင်းရှုစရာ ဥပမာပုံဆို ဘယ်ကဲ့သို့နည်းဟူမူကား၊ yojanānaṃ 7,000 တသာ ဝိသာ ဥဿပ ဂဟုတ သီတိ စတ္တာရိ ဂါဝါ ယူဇနာတို့၏ tiṃsa 1 ယာမော 500 ရှိလျားလွန်ကြီးမားသော တိမိရပိင်္ဂလော တိမိရပိင်္ဂလာ အမည်ရသော ငါးကြီးသည် ဂမ္ဘီရေ ယူဇနာပေါင်း 84,000 နှင့် ဝန်းဆောင်သော သမုဒ္ဒေဝ သမုဒ္ဒေဧဝ တောင်ခွေပတ်ချုပ် ရေသမုတ်၌ သာလျှင် ကိလောကသံ မြည်းစမ်းရွှင်ပြယ်စမ်းပဲခတ်ကူး မြူးကျက်စားကစားခွင့်ကို လဘတိ ယထာ ရလေသကဲ့သို့ ဧဝံတထာ ထိုအတူ ညာဏံ ကအလီလီ ဖြစ်ခဲ့ညီသာ ပါရမီဘုန်းစီ အတည်တည်ကြောင့် နှိုင်းရှိမဲ့ ရှဲနယ်နယ်မွေ့သိမ့် တေစိန်ပြောထု သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြတ်သည် ဩဃသံ မြူးကျက်စားကစားခွင့်ကို လဘတိ ရတော်မူခဲ့လေ၏။ Tāmasantattha taṃ dhammaṃ tattha vatthu sarīrato, taṃ taṃ dhāvanti samaṇā lohitādhipatiraṇā. တထာ ထိုသို့ အခွင့်တော်ရတော်မူသောအခါ၌ တံ ဓမ္မံ ပရမနုညူ ပုံတူအလှ သိမ်မွေ့နူးညံ့စွာသော ထိုပဋ္ဌာန်းတရားကို tāmasantattha သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသော သတ္တုဏော ဗြဟ္မဏ လူသုံးဘုံသူကို ကြည်ဖြူရွှင်ပြုံးရွှေနှလုံးဖြင့် ဆုံးမတော်မူပေတတ်သော မြတ်စွာဘုရား၏ lohitādhipatiraṇā သွေးတော်စသည် ကြည်လင်တောက်ပခြင်းကြောင့် sarīrato ပကတိအတောင် 18 တောင်ပေါ် ရွှေကိုယ်တော်မှ samaṇā မျိုးရွှေဖြူနီမှောင်ရီပြိုပြဲတခဲနက်အား ခြောက်ပါးသော ဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် တံတံ ဌာနံ ဝဲရ ရှေ့နောက် အထက်အောက် ဆိုအပ်သော ထိုထိုယဌာနသို့ ဓာဝန္တိ ထိုဤမာမာ ပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်၏။ Nīlayo nīlaṭhānehi pīto tathāssa lohitā, dhammā dhammadummiseṭṭhā nikkhamenthu pāpātarā. Nīlaṭhānehi ဆံတော်မျက်နှာတုံစွာသော ညိုရာရာအရပ်တော်တို့မှ nīlayo ဝန်းကျင်ပြန့်ဝဲ ဖြတ်မြောက်ကျဲအပ်သော အောင်မဲညိုကြာညို မျက်စိညိုကဲ့သို့၎င်း တလျက်လျက် တငြိမ့်ငြိမ့် တအိမ့်အိမ့် တနွယ်နွယ် တလွယ်လွယ် ခတ်အပ်သော ပတ္တမြားရွက်ညို ပုဆိုးညိုကဲ့သို့၎င်း ထိုထိုရပ်ခွင် ဝန်းကျင်ပတ်ခွေ မောနှင့်မြေကို လွှမ်းအုပ်ညိုစေလျက် မဲနှင့်ရောင်တွက် ပြာလဲ့စိမ်းစိုညိုသော ဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် နိက္ခမိတု ပထံဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုည ယခုနေ့တိုင်အောင် အယောင်ရှိန်ရှိန် တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးကပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ကွာဝေးခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်သည်။